Paklang ri den tani mai. Jo ka bang jo. Jo. Salad bonai lo. Han ketun ade. Han tun de. Han tun elo ke lahai ke salad. Ne han tun na de, han tun tang alo. Ne han apo hor bang de. Oh, good morning, sir. Morning. Han po no ko boiler lo, bu phak ok lo, han po nang ko lang ok lo. Ada ho. Oh, chomesen jo. Adom phak ok. Han kimi susu lagi onde. Item do jo. Item do bi. Jo, sa. Oh, jo. Jo. Hao bo. Hao lang ok boiler. Latum ni kelang non tum la. Ang ta second day lo jo la class ke ron naka. La dak choro la dai ni. Thang chikidu reng. Chikidu reng lo. Thang chik ong lang lo. Ita pok ka jao pin lo. Bang pipedet ke. Nangtum dong cholong pu ne ke. Yo dak lasi chotom ning. Eh, kole chosara nangtum he. Kangchir ong lo ke. Jinso melo la pok. To kona hang pin thut kam ita. Ko pulo ne ta hang thek lo. Dei. To, to. Si rat atum la chirpik lo la ko. Jinso melo. Dei. Non bang ke an chodun po pu jo. Lapu la ko bang mek serek te hala mek serek te te kam pheji la ko. Ah, baby ko ni ni. Gulum da pati thek lagi. Eh, gulum lagi. Ya ta thek di ko. Eh, charbo lok lo la. Mo na arbo dun dun. Dak la. La keso pangji mat. Alip anta ave pin lo ko. Jo, Rabha patta bang si bihek lo. Jo, nangke. Hukum he. Homlam pen gitu la, non itum ke bu umat yung lo ke. Ini homlam pen. Hello, kupuni lo, kupuni lo. Tu umat ko yo, lagi umat yo. Ke pulo itu homlam pen isi ni ke. Ya, de. Hokolu pulo. Hokolu pulo. Dulang po ta. Iya, bilong ni. Ami আমাৰ লোকৰ po, kali me. আমাৰ লোকৰ po ibo. Laki ni puan dia lo laki. Ilitum po ke. Ami. Amar. Holi na ami lake, lake inove na phan ke kalang le he. La lo ti. Moi, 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 moi. আমাৰ লোকৰ po i, non son do ke, আমাৰ লোকৰ po i. Son ale nu, mane bang inut pen banghini pen an ke আমাৰ লোকৰ po. Eke, ibi ke ve to alam lo pura punu. To. La. La kachini pisa muni thange. Phan ipong tang bo ni de la. Kha kha ni sai sai ni. Ada ho. Oh, chomesen jo. Adom phak ok. Han kimi susu lagi onde. Item do jo. Item do bi. Jo, sa. Oh, jo. Jo. Hao bo. Hao lang ok boiler. Latum ni kelang non tum la. Ang ta second day lo jo la class ke ron naka. La dak choro la dai ni.